Vai proviamo a paperino Ah vuoi fare paperino? Mi ucciderò però ci provo Sotto sotto al microfono però eh Ok 3, 2, 1, via , un po' a boi E' un po' a boi E' un po' a boi Più, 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 più Sotto sotto a boi Ma fa Il proprio Il proprio Il proprio Si Sì. madonna santa aiuto no subito un bicchiere d'acqua no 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 sto a posto però dico cazzo vediamo con me grazie a tutti